Chifukwa chani chipani cha DPP chimakonda kungowasankha anthu akumpoto kuti ngosafunika? Chifukwa chani sichitengako munthu wakumpoto? Lero aunjikana kumpoto kuja umanamiza akuti amakonda, pamene quota system adabweretsa ndi a DPP. Komwenso kumpoto kuja adaphako anthu 21 pa 20 July 2012, dzuwa lili ngwe, zipolopolo nkupha anthu. Omwewo adakanika kuyamba msewu uja mauyamba kuchokera ku Kalonga, ku Rumphi, kudutsa Mchiweta, M1 road sadamange. Inu mumanga civic center kuja kumpoto, inu mumanga youth center kuja kumpoto, mwayambanso misewu monga mene muchitira ku Lilongwe, muchitira ku Mangochi, muchitira ku Nsanje. Amalawi, timafuna timuyankhe Chimwendo fa chisiru. Nthawi zina chikamalalamuka osachiyankha chimazitenga ngati ichocho ndi cha nzeru, koma ali chisiru. So zomapusisa Amalawi, zomapusisa aziko, aa, masiku ake si ano. Masiku anowa ziko linachangamuka, zopusisana ayi, koma tizuzuna chilungamo. Achimwendo, mukunena kuti DPP inabwesa quota system kuno kumpoto. Kodi nthawi imene ankalamula Kamuzu Banda, DPP inaliko? Pamene ma history timamva kuti not kumva iyayi, koma tikambe kuti pa history amene ayambisa quota system ndi Kamuzu, not Bingu. Mwamvera? Musayiwayo nkhani yakupha. Mukuti a DPP anapha anthu kumpoto 22 kan 21, ndiye kumene koko musalandire. Mukupita kumene kungati ndinu ndani? Then ampoto makonda inu, mukanakhala kuti makonda ndibweze mutaphera anthu. Achimwendo, imene ndi mfundo lesi. Mamvera history imene mwina mukauza akazi anu. History imene ukamuze mkazi wako, komanso mwina uzikauza mkazi wachakwera, mwina ndi achana ache, mwina kutheka, komanso ndi anthu akulu kale akuchiziwa choonadi. Sinthakuza kuti kaya tingayankhule bwanji, koma nkhani ndiyo kuti limene ndi boza lankunkhuniza. Tikakamba za nkhani yakufa kwa abale amene anafa 22 aja, ndizona, mizimu yawo iwuse mumtendere. Sitikukumbusa, koma tifuna tinene chilungamo. Amene ajawo anaphedwa mu zolinga zosatira mu zolinga zawo. Munimvese bwinobwino, chifukwa amene munthu akuziwa kuti ukuko kuli mkango, iye ndikumapitirako dala. Anthu atamuwuza kuti koma mkango uwu ukuoneka ngati uli ndi njala, iye ndikumapitako, ndikufuna kwake. Ndikuyankhula chifukwa chani? Nkhani ya mademo ndi nkhondo kale, chimakhala chiyambi cha nkhondo. Ndi anthu aja anapita ku mademo powumiriza udindo wa malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wake wonse mumtendere. Ndeno mwasoka kumene kuchako lamulo linagwira ntchito malinga ndi zimene amachita anthu pamalopo, chifukwa anthu anasiya za mademo ndi kumakapanga zokuba katundu wa anthu. Ndiye lamulo linagwira ntchito kotero kuti amene aja mbali imodzi tingakambe kuti zinawavuta chifukwa cha mbali imodzi ya zisankho zimene iwo anapanga, kusiya mademo ndi kumakapanga zinthu zina zosiyana ndi mademo. Alright, lamulo linagwira ntchito, ndi lamulo limakhala ukali, limagwira ntchito pena paliponse, kandi wamboma kandi wakunja, no matter kuti kaya zikhala bwanji, kaya zosatira zikhala chani, koma lamulo limene aligwira ntchito. Okay, ndiye tikufuna tifunse kuti kodi mukamakumbutsa anthu kuti a DPP anapha anthu, yayi, amene anali malemu Bingu ndi amene anagwiritsa ntchito lamulo limene lija malinga ndi iyeyo, order from above, ufulu umene president amakhala nawo wocha chimene angathe kuchita pa anthu ake ngati anthuwo alumpha offside. Koma tifunse kuti kodi nthawi imene adundu Chisiza, ayatuta Chisiza, atwaibu Sangala, andani awa, maminista aja anafa ku Chikwawa aja, amene munayika mgalimoto ndikulikankha galimoto ndimaoneka ngati mwina achita ngozi, amene ajawo DPP inaliko nthawi imeneja? Ndiye timafuna kuti kuti nkhani yakupha iyi, inu yandale, ndikudya kwanu ndi chikhalidwe chanu. Sikuti mungakope anthu chifukwa kuti DPP inali yakupha. DPP sinaphepo. Mwamvera kaya? Mmene mwatsakazira inuyo anthu muno mu dziko la Malawi, musanamize anthu. Inuyo ndiye mwasakaza miyoyo ya anthu. Mwayesa mwasakaza adundu Chisiza amene maphaja, sinali DPP, munali inuyo. Mwamvera kaya? Awitika amene mwamenya posakhalitsa, achina Saulos Chilima. Anthu 9 nthawi imodzi, inali DPP imeneja? Msilikali ku Blantyre, inali DPP? No, limene ndivozo lankunkhuniza, musanamize anthu. Kambani mfundo anthu amve, osati kumakamba zinthu zokuti zachitika kale, anthu anazivomera, zomwe zikhala ngati mukususula mitima ya Malawi. No, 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 zimenezo zosatheka. Mwamvera? Mukukamba zoti ayiayo, ife tinasankha running mate, tasankha running mate kumpoto Vitumbiko Mumba, komanso tinatenga Msowo, komanso tinapitanso kunsanje kukatenganso Sidik Mia. Ah, kodino Sidik Mia uyuyo mukumuyankhula ngoti nanunso tu manyazi mulibe. Sidik Mia uyu amene mukumuyankhula uyu, mundiuza kuti running mate munthu amagwira ali m'manda? Uvice president munthu amagwira ali m'manda? Chiye chinali chinyengo kaya, nyenge nyenge, gona ndikumete, gona ndikudyere, kumpusisa kuma chuma chake chonse pambere ndikumpha muzina la running mate. Nde zinapambana chani chimenechi pamene pa? Zinapambana chani? Ndizoti anthu Amalawi angakukumbukireni ndi kukuyamikani kuti munamusankha Sidik Mia, munamusankhira kuti akalowe m'manda. Timalira, timadandaula chifukwa munatiphera munthu wathu, osati kuti tingakukondwereri iniyo ifo kuti ati munamutenga Sidik Mia ndikumuyika pa running mate, mapereke ndikumpha. Ndefe tikakondwerera zimene kuti ah, ndinu anthu olumikizanisa Amalawi, munakatenga ku Lower Shire, komanso munapitanso kumpoto ku Northern Region. Ah, no, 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 imene sinkhani. Kusankha ma running mate muzigawo zonse zinayi, ndomo zonse zinayi, makona onse anayi, si chifukwa, sizingatipangise kuti ifeyo mutipange convince kuti ah, I think anthu awawo ah, no, zimene sizingatheke. Simungatikope ife, simungatipange convince chifukwa kuti ati munatenga, mwatenga ma running mate, munatenga running mate kumpoto kapena mwatengapo running mate ku Lower Shire. Ife muzatikopa ni ntchito. Mwamvera kaya? Muzatikopa ifeyo ni ntchito. Ntchito zanu ndi zimene ife zingatikope Amalawi ife, osati zimenezo iyayi. Zimenezo ndi zanu kuchipani kwanuko, zilibe ntchito zimenezo. Mukuti kuno kwa DPP sanapange chinthu. Ah, shame of you, shame on you. Ino a DPP kuno sanapange chitukuko kuno. Ofesi ya water supply ku Mzuzu kuja ni amini ku Kalonga mmakasegulira ija, Chakwera amene anamanga anali nda apapo pa ku chani uku, kwa atiye Chikula Maembe kwamangidwa TTC. Amene anamanga TTC imene ndi ndani? Ndinuyo, Ino ndi amene mwamanga TTC TTC imene nesa ndipita imwe. Ndiye mukuwauza wena mpoto kuti Peter samukumbuke kapena samulandire, mukutanthauza chani chimene mukutanthauza? Peter asamulandire kumpoto, hey, mwakuti mwakuti, mukutanthauza chani? Imene ndi mfundo lese. Mfundo zimenezo muzikauza chakazano mukakafasa usiku, mukamakagona. Mfundo zimene muzikauza chakazano, mwamvera? Osati kuwapusisa Malawi yayi. Ndiye manyazi akugwireni. Timaona bwanji zulu anthu pa Mzuzu kudikirira, Mpaka na usiku mmene amabwera ndi magesi ake usiku kulandira munthu wamkulu, akuti ife sitigona, ndipo ivi ngati iye sabwera ife tigona pati? Tigona pompa, ndipo sitivomeranso kuti aduse osatiyankhula mpaka tiyankhule ziwiri zitatu. Bwanji pamenepo? Kuchita kuoneka live live. Ndiye leroli ali ku Kalonga sono kuchitipa, akafikanso mmawa azakamalizira ku Mzuzu. Manyazi agwire mtengo, Ansonda, bwanji pamenepo? Amene mahiya, ine DPP nimaiziwa, DPP nimaiziwa, amene uja iye tithana naye. Achakwera musamayankhe, ife amene tiziyankhana nawo. Yankhanitu, yankhulani pano timve. Ajese Kabwira, yankhulani bwana. Taje sima kuno bwana, taje sima memo bwana, taje memo kuno. Anthu oyipa inu, Anthu oyipa inu mitima, anthu akupha inu. Zoti katundu wakwera Malawi muno sizikukukhuzani yayi, koma mukulimbana basi kutokosolana tokosolana. Zitithandiza chani zimene ife Amalawi? Zitithandiza chani? Mama, ndi muzilimbana ndi kusisa katundu kapena muzilimbana ndi kuona kuti kodi pa ground pali bwanji? Koma mumangolimbana ndi kutokosana basi, funirana zifukwa. Inu yonse nanu kuno bwerani, anthu sakukukanani, mbwere kuno tione kuti kodi anthu azakulandirani bwanji ndi ntchito zanuzo, osati muzida anzanu ife kuti muone kuti anzanu alandiridwa bwino. Ndiye muziyankhula, muziyankhula mwanyozesa anzanu kuti anthu asalandire. Ah, ah, mpoto ndi inuyo. Kuno kuli anthu kumpoto kuno. Mmesa mmati pakati ndiye pakwanu? Anthu kumpoto amulandira, ndipo ndiye mugwatu zifufu. Chaka chake ndi chino. Ma BP.